Цӕгат Ирыстоны сараздзысты къамис, кӕцы бӕрӕг кӕндзӕн амалхъомдзинады рӕзт чи къуылымпы кӕны, уый. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕххӕстгӕнӕг хицауады органты минӕвӕрттимӕ ӕмбырды. Проект куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый та бӕрӕг кӕндзысты экономон райрӕзты министрад, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмы фронты уӕнгтӕ ӕмӕ ма ӕндӕр ӕхсӕнадон организациты минӕвӕртты. Надо нам сделать комиссию, которая будет заниматься контрольной закупкой, так сказать. Проверять, как выдаются технические подключения и так далее. И помимо этого все остальные меры поддержки бизнеса и то, что для бизнеса там разрешение на строительство, ввод в эксплуатацию, выделение земельных участков под проекты и так далее. Вот такая комиссия будет делать контрольную закупку. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой ӕндӕр фарстатыл дӕр. Зӕгъӕм, мыггаджы фос ӕмӕ техникӕ балхӕнын фӕнд чи скӕна, уыдон ацы аз лизингмӕ гӕсгӕ радих кӕндзысты 11 милуан сомы. Паддзахадон ӕххуыс бӕрӕг дардзӕн, лизинджы дзӕвгар фиддонтӕ сӕхимӕ кӕй райсдзысты, уымӕй.